Nous avons également la chance d'assister à un concert de jazz de grande qualité, ce qui nous amène à réfléchir sur la notion de liberté et de responsabilité. Mooie jazzmuziek ontstaat door creativiteit, door improvisatie. En dat kan alleen maar als je vrijheid krijgt om te doen wat je wil. Maar met vrijheid gaat ook verantwoordelijkheid gepaard. Die twee dingen gaan hand in hand met elkaar. Freedom and responsibility are important anchors to our company, important anchors in our culture. And the whole idea can be explained by many ways. Non c'è un principio di libertà in assoluto ed è un principio che è sempre e comunque legato alla responsabilità. Eine Verantwortung muss gelebt werden können. Wenn man sich die Freiheit nimmt, eine Entscheidung zu treffen, dann muss man auch eine solche Entscheidung verantworten können. Man muss mit den Konsequenzen leben. Um eine Verantwortung am Ende des Tages richtig zu leben, sollte man, bevor man handelt, das Ergebnis schon im Sinn haben. Direi che è stata una bellissima scoperta verificare che i vertici di questa bellissima azienda sono tutti appassionati di jazz. E questo ci fa molto piacere, al di là del fatto che consente a me e al mio trio di partecipare a una situazione piuttosto inusuale, ovviamente. Yo creo que si lo queremos ahora ver desde el punto del manager, del líder, tenemos que procurar pues, poner en situación el equipo en justamente poder tomar esta responsabilidad. Y otra vez, dicho de otra manera, pues permitirles un entorno de libertad. Io amo il calcio e c'è anche una grossa similitudine col calcio. In realtà tutte le attività umane collettive, quindi in questo caso l'azienda che ha chiamato il mio trio a suonare o anche un gruppo di jazz, e forse anche una scuola di calcio, ma anche una scuola di basket, propongono dei meccanismi di relazione che sono simili. È chiaro che il giocatore narcisista che non passa mai la palla e che preferisce magari non darla per cercare la gloria personale, in quel momento abusa della sua libertà e crea un problema rispetto all'obiettivo del gruppo, che è quello di segnare. Magari lui poi non segna per aver soddisfatto un attimo di autoinnamoramento. Everyone in the company is encouraged to come forward with new ideas that will help the company forward, new ideas that you have the freedom for to bring them forward and to explain them. The responsibility attached to that, however, is that you have to make them work. Maybe not on your own, you can make use of the help of others, but you have to make them work.
Freiheit und Verantwortung sind zwei Worte und sind zwei Begriffe, die man voneinander nicht trennen kann. Sie gehören zusammen. Se abbiamo la libertà di pensare, dobbiamo pensare in modo positivo. Se abbiamo la libertà di parlare, dobbiamo parlare in modo appropriato. Se abbiamo la libertà di agire, dobbiamo agire correttamente. Freiheit kann ohne Verantwortung nicht gelebt werden, denn eine Freiheit kann nur dann funktionieren, wenn auch eine Verantwortung dahinter existiert. Umgekehrt, wenn man einmal es andersrum betrachtet, ist Verantwortung nicht lebbar, ohne dass nicht auch eine gewisse Freiheit dazugehört. Le point important est d'imaginer que la liberté est un grand pouvoir, est une grande force qui nous est possible dans notre organisation de Corio, ce qui engendre également une grande responsabilité pour nous. La liberté s'achète. La liberté s'achète, ça veut dire que la capacité à être de bons professionnels, la capacité à être toujours à la pointe de son métier, à la pointe des techniques, d'avoir toujours la volonté d'être le meilleur, d'être un vrai compétiteur, c'est la liberté qui nous est donnée en fait. Et la responsabilité, c'est la capacité à comprendre qu'on a cette liberté pour agir. Tenemos que tener una actitud de escucha, porque sabemos que lo que vale hoy no vale mañana. Entonces, pues ese es el contexto que a mí me gustaría aprovechar y poner en marcha. That is the combination between freedom and responsibility.
Merci.